Таатта улууһун киинигэр Ытык Күөлгэ библиотека 1938 сыллаахха тэриллибит. Онтон ыла 81 сыл устата библиотека улууска өй-санаа, билии биһигэ буолан айымньылаахтык үлэлээн кэллэ. Улууска ааҕар балаҕан базатыгар киин библиотека аһарга диэн уураах тахсар. Сэбиэдиссэйинэн ананар Слепцов Михаил Григорьевич. 1949 сыллаахха Ытык Күөл киин уулуссатыгар саҥа библиотека тутуллан дьэндэйэр. 1953 сыллаахха сэбиэдиссэйинэн ананар Матрена Иудовна Чудинова. Матрена Иудовна үлэлиир сылларыгар 1965 сыллаахха киин библиотека «Лучшая библиотека РСФСР» диэн үрдүк ааты ылар. Уонна ол сылга профессиональный библиотекарь сурунаалга «Лучшая в Якутии» диэн ыстатыйа тахсар. Онтон 1966 сыллаахха Матрена Юдовна Москва куоракка норуот хаһаайыстыбатын ситиһиилэрин быыстапкатын кыттыылааҕа буолар. Ону сэргэ Бүтүн Союзтааҕы библиотека үлэһиттэрин семинардарыгар кыттар чиэскэ тиксэр. Онтон 1973 сыллаахха киин библиотека сэбиэдиссэйинэн ананар оройуонтан бастакы үрдүк анал үөрэхтээх Варвара Николаевна Чекурова. Варвара Николаевна Чекурова үлэлиир сылларыгар 1977 сыллаахха библиотекалар кииннээһин уонна библиотечнай библиографическай классификацияны киирии үлэлэрэ ыытыллаллар. Бу биһиги турар библиотекабыт 1086 сыллаахха оччолорго культура отделын сэбиэдиссэйэ Николай Епимович Попов туттарар. Варвара Николаевна оччолорго үлэлиир. Онтон Варвара Николаевна кэнниттэн директоринэн үлэлииллэр Клавдия Николаевна Иванова, Полина Семеновна Колесова уонна Галина Ивановна Савватиева. Билигин Тааттатааҕы библиотечнай ситимҥэ киирэр 13 нэһилиэк библиотекалара Туллукчаан оҕо библиотеката уонна библиотекалар кииннэрэ Иван Александрович Аргунов аатынан Үтүккөлөө киин библиотека. Билигин биһиги 31 специалист, 18 тех үлэһит буолан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Иван Александрович Аргунов аатын сүгэр Ытык Күөллээҕи киин библиотека үлэһиттэрэ дьоҥҥо информацияны түргэнник тиэрдэр сорукка сүрүн болҕомтолорун уураллар. Итиэннэ кинигэ көмөтүнэн ааҕааччылар билиилэрин байытарга, кэҥэтэргэ үлэлэһэллэр. Биһи библиотекабыт Россия үрдүнэн ыытыллар араас хабааннаах акцияларга кыттабыт. Ол курдук сахалыы тотальный диктант, географическай, историческай диктаннар, улахан кылаас оҕолоругар аналлаах уус-уран ааҕыы чемпионата, Библия ночь уонна араас элбэх бар. Ону таһынан биһиги бэйэбит үлэһиттэр хас даҕаны проект үлэлэтэбит. Ол курдук айар тыл аҕаларын аартыктарынан диэн проекпытыгар бу сылын аайы кэрэ-бэлиэ күннээх суруйааччыларбытыгар кэтэхтэн били кэтэхтэн хоһоон айыытын конкурсун күрэҕин ыытабыт. Ол күрэхпит түмүгүнэн уопсай хомуурунньук таһаарабыт. Ол онно кыттыбыт дьоннор хоһоонноро барыта киирэр. Ону кытта хас даҕаны нэһилиэк тэрилтэлэрин кытта тэҥҥэ үлэлэһэбит. Ол түмүгүнэн биһиги үчүгэй биир эмиэ проектаахпыт. Мин тэрилтэм мин киэн туттуум диэн. Ол проекка буоллаҕына Тэрилтэ уус тарбахтаахтара кэлэннэр быыстапкалыыллар, бэйэлэрин айар киэһэлэрин ыыталлар уонна бу тэрилтэ үлэтин-хамнаһын көрдөрөллөр. Дьоннор буоллаҕына наһаа сэргииллэр, онуттан үчүгэй баайытык ыытыллааччы. Ону таһынан доруобуйа киһиэхэ барытыгар наадалаах диэммит биһиги эмиэ сылга хаста даҕаны улуус балыыһатыттан быраастары ыҥыраммыт доруобуйа бэйэн илиигэр диэн лекторий ыытабыт. Ол лекторийбыт буоллаҕына Быраастар кэлэн наһаа чудо кэпсииллэр. Ону таһынан слайдовай презентация көрдөрөллөр. Бу бэйэн чөл олох туһунан хайдах доруобуйаҥ харыстыаххын сөбүй, ханнык ыарыылар баалларын туһунан кэпсииллэр уонна тутатына анализ ылан бирибиккилииллэр, давление кээмэйдииллэр. Төһө да интернет сайыннар библиотека өҥөтүн нэһилиэнньэ хото туһанар. Алексей Прокопьевич пенсияҕа тахсыаҕыттан манна куруук сылдьар. Кини биир эрэ ааптар көрүүтүн, суруйуутун буолбакка, тэҥнээн көрөөрү атын хас да ааптар үлэтин ааҕар эбит. Кинигэни ааҕаммын мин кинигэттэн наһаа элбэҕи биллим. Бу холобура үлэлии сылдьан киһи кинигэни оччо-бачча аахпат уонна наар бэйэн эрэ үлэн эрэ туһунан интеллигент буоллаххына билин библиотека ааҕан киһи кинигэ ааҕан киһи билбэтэҕин биллэ. Холобура мин урут бу нуучча историятын улаханнык интэриэһиргээбэт эбит буоллахпына билигин бу Карамзин кинин ылан аахтым манна бу ол эбэтэр биһи бу оскуола бу Карамзин кинигэтинэн үөрэммит эбиппит история уруогар бу кини суруйбута оруобуна биһи историябыт кинигэтигэр баар аны сибилигин буолуо холобур Карамзин суруйбута урукку ким Гумилев уонна Адзы кэнниттэн төрүт атын. Гумилевтаах Адзы олор нуучча историятын атыннык суруйаллар. Биһи холобур ону оскуолаҕа барбатахпыт. Мин ону холобура саҥа биллим. Хибили мин бу библиотекаттан бүгүн уларыстым бу бу Куличевскай диэн Василий Куличевскай кинигэтин ыллым. Бу эмиэ история туһунан бу маны сибилин быылан көрдөхпүнэ Ити ааттаах дьоннорбутуттан төрүт атыннык суруйар эбит нуучча историятын. Онон уонна бу Чингисхан кинигэтин буллум. Чингисхан и рождение современного мира диэн американскай суруйааччы Джек Уэзерфорд киэнин урут мин холобура Ян кинигэтин аахпытым уонна Джи кинигэтин аахпытым бу Чингисхан туһунан. Аны билим бу американскай суруйааччы кинин ааҕым таҥнан көрүөм. Онон этиэм этэ. Оттон Валерий Софронов сонуну хаһыаттан, сурунаалтан ааҕарын сөбүлүүр буолан, быыс булла эрэ библиотекаҕа кэлэр. Валерий тыаҕа оттуу-мастыы сылдьарбар куруук кинигэ доҕордоох сылдьабын диэн санаатын үллэстэр. Манна кэллэхпинэ чуумпу, аага чуумпу, көмөлөһөллөр. Сыыһа холобура токуй буоллаҕына боппуруос ыйыттахпына эппиэттииллэр буо, үлэһиттэр. Онно эмиэ кинилэргэ махталым элбэх. Кыайан кэрдэн биэрэллэр. Мин үөрэхпинэн суох да үөрэҕим мөлтөх буолла. Боростуой киһи буолла. Упсунан кинигэни кытары аргыстаһар хайдах эбит? Үчүгэй буолла. Олус үчүгэй. Олус сэргэх киһини наар сырдыкка тардар. Өйүүр даҕаны ыарахан кэмнэргэ. Кини аттыгар суох да буолла өйүүр дьаһаныыбын. Холобура мин французскай кини аахпытым «Отверженные» диэн. Ол кинигэ баччааҥҥылыы өйүүр. Ыарахан буоллаҕына ол геройун курдук буолуохпун баҕарабын. Буоллахпына, санаабар буоллахпына уже өйөбүл ылабын, киниттэн күүс ылабын. Тоҕо эрэ тулалыыр табаарыстарбыттан ылбаппын күүһү киниттэн ылабын наоборот. Оннук. Ол ааптара Виктор Гюго диэн. 2018 сыл түмүгүнэн Саха сирин суруйааччыларын сойууһун быһаарыытынан Таатта улууһа республикаҕа бастыҥ литературнай улууһунан ааттаммыта. Таатта айар куттаахтара сылга ортотунан биэһинчэ саҥа кинигэни таһааттараллар. Библиотека Таатта хаһыат редакциятын кытта сыл бастыҥ кинигэтин быһаарар куонкуруһу сыл ахсын тэрийэн ыытар. Манна биир дойдулаахтарбыт ханна бэчээттэтэн таһаарбыттарыттан, тематыттан тутулуга суох кинигэлэри кытталлар. Быйыл 11 төгүлүн ыытыллар куонкуруска 55 кинигэ киирбит. Куонкурус көмөтүнэн Ийэ тыл биһигэр Ытык Таатта улууһугар айар үлэ умсулҕаныгар ылларбыт биир дойдулаахтарбыт кинигэлэрэ киэҥ араҥаҕа тарҕанан дьон-сэргэ сэҥээриитин, биһирэбилин ылаллар. Конкурска киирбит кинигэҕэ сыаналанар кинигэ ис хоһооно, ис-тас көстүүтэ, библиографическай уонна издательскай, полиграфическай ирдэбиллэргэ төһө эппиэттиирэ. Сыл бастыҥ кинигэтэ биир кинигэ быһаарыллар, кыайыылаах буолар уонна киирбит кинилэртэн көрөн биэс алта номинацияланар. Холобур, ааҕааччылар сэҥээриилэрэ диэн, уус-уран мастерство диэн курдук номинациялар ананаллар. Сүрүннээн тэрилтэ историятын тэрилтэлэр кинигэ таһааран үйэтитэллэр уонна бирдиилээн дьоннор, удьуордар, чугас дьоннорун туһунан эмиэ кинигэ оҥороллор. Ону таһынан айымньылаахтык үлэлиир иитээччилэр, учууталлар методическай пособиелары таһаараллар. Онно биллэн турар хайаан даҕаны уус-уран литература баар буолар. Библиотека үлэһиттэрэ кинигэни уларсары таһынан бэйэлэрэ эмиэ бэчээттэтэллэр. Таатта улууһугар спорт сайдыытын сырдатар, үйэтитэр общественнай корреспондент Анатолий Мурунов үлэҕэ сүрэхтэммит тэрилтэтин кытта ыкса үлэлэһэр. Аныгы хайысханан библиотека бэйэтэ эмиэ анал отделлаах манна кинигэ таһаардан 11 сылтан бу көрөгүгүт бачча элбэх кинигэни бэйэтэ бэлэмнээн таһаардылар дии. Онно буттан сорох кинигэлэри бэлиэтиэхпин баҕарабын. Манна бу Аартыгар Яшли диэн кинигэ бэчээттэнэн тахсыбыта. Бу кинигэттэн бу кинилэр биир миэстэни ылар. Манна биһи Таатта улууһуттан аан бастаан тахсыбыт дьоммут бааллар. Бастакы улахан учуонайдарбыт, суруйааччыларбыт бастакы диэннэр барыта. Оннуттан культура буоллун, спорт буоллун, оннуттан бу бэйэм спордун интэриэһиргиир киһи быһыытынан спорт тематыгар манна алта-сэттэ киһини киллэртэрбитим. Манна бэйэм хомуйсаммын көмөлөспүтүм. Манна ханыыбын, чугастык ылынабын бу кинигэни онон наһаа табыллыбыт диэн эптим. Бу кинигэ улаханнык хайҕаммыта. Ол курдук бу республикаҕа улахан куонкуруска 14 сыллаахха бастакы миэстэни ылан турар. Конкурска онно бу ону хайыыр бу диплом. Манна барыта автордар хурулла сылдьаллар, сүрүн автордар. Оннук онуттан бу таһынан манна бу Таатта улууһун бастыҥ миэстэлэрэ диэн баар бу кинигэни мин эмиэ такаатын кытта ылбытым. Үрдээх үчүгэй манна холобур атын улуустан кэлбит киһи Таатта туһунан сиэппитин курдук биһи Таатта ытык сир, манна элбэх суруйааччылар, учуонайдар, элбэх туохтар ойууттар, олоҥхоһуттар төрөөбүт сирдэрэ. Онон сибээстэн биһиэхэ оттон кырдьык маннык ытык миэстэбит наһаа элбэх, онно бу түмэннэр оҥорбуттара сүрдээх үчүгэй. Маннык. Онон манна инник бу Таатта тугунан таһара буолбуттарын маны улаханнык сөбүлээбитим бу. Каталог курдук. Хас сыл аайы биһиттэн улуу дьоннорбут бастыҥ улуу дьоннорбут эбэтэр бастыҥ үлэһиттэрбит туох баар бастыҥ көрдөһүүлээти туох производство бастыҥнары диэххэ уордьаннаа эҥин уруккунан тэн билиҥҥинэн буоллаҕына эмиэ үтүөлээх үлэһиттэр элбэх заслугалаах бу Таатта эрэ буолбакка республика хайдыы элбэх үтүөнү оҥорбут дьоннор ким хаһан үбүлүөйэ буолбутун манна сыл аайы түмэллэр манан көрөн да улууска бэлиэтээһин ыыталлар Үрүн туоху хас сыл аайы манна оҥороллор бу 17 сылтан хаҕалаабыттара. Бу быйыл бу 19-ка эмиэ кимнээх үбүлүөйдүүлэр барыта манна бу оҥоһуллан үчүгэй тиһиллэ сылдьар. Оннуттан бу эмиэ улуу убайбыт Ойуунскай эмиэ үбүлүөйдээх сылыгар маннык эмиэ кинилэр. Бу библиотека диэн туох храм буолла. Туох баар дааннай барыта манна түмүллэр элбэх. Ону кинилэр библиографтар үрдээх үчүгэй үлэлээннэр маннык брошюралары таһаартыыллар. Ол быыһыгар бэйэлэрин коллегаларын эмиэ умнубаттар. Мин бэйэм эппитим курдук үлэбин библиотекаттан хаалаабытым. Ону бииргэ үлэлээбит коллегаларым олороллор бу барыта мин сүбэһиттэрим, эдьиийдэрим бу олох. Бу дириэктэрим баар Варвара Николаевна Чекурова диэн. Миигин бастаан үлэҕэ такайбыт киһим олох эдьиийдэрим. Ити курдук ону манна элбэх оттон маннык кинилэр үлэлии туруохтара диэн өссө бу полиграфияны тупсаран сахайдан барыахтара диэн мин баҕа санаалаахпын. Бу курдук дьон-сэргэ библиотеканы билии киининэн билинэн күннэтэ сылдьар. Оттон библиотека үлэһиттэрэ олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан, саҥа технологиялары баһылаан, ааҕааччыларыгар куруук көмө, ньыма буолаллар.